Ingkan ke thoma prang labang solam nalitum langpon ikha nalitum ningge si puri. La kenut kapre kalilo ilitum anjir sumila rong hang pi aphan setame bo akasotum me thordut an setame ilitum aphan chinek lo aphan chulan re tepon setame pini apor ilitum akang sai theklong mo along tu nomor Adol viewers pini pen lakhadam lo lipudang te nipli cap rapho sosial army plengtang lo nili video kaponda de tebon setame pini aku lapuson video kaponda thulong pot nake arna meher jumi pus nili methang da chela khatam labang solam pena pot nili nang tumapan than piklar konji nili sinus ke so lapen exam ke doko pena pot si labang so achine lalong video upload kon lo betelo dia chohang lo lapen kenang tunang dia po posini thelo lapen apart ame nili labang so tupik long pen nili nang tumapan than piklar monji la hello nili methang ke thai o lapugali tebon setame nili ni keri pe nang to labang so lawa da than piklar Tante nang itu mapan labang so na marjana long ning kachi puri ji phan nili labang so clips nang itu mapan phan pakla labang so clips kila ke 15 February 2024 mate penenga sengkan tapuson si kidam tangala hala suhut pen chima tha tanuli kurante bihari satu mate bo akasotum si itu mapan nang pon bom la lapen ireng pina pasuk Ladak ilitum ahem do ko kapi setame wo akasotum lapu al ilitum aphan ereng ni pasu ye phan abi di klembom langnam lo liputan te ilitum aphan pipo sinang chenegre lo liputan te ilitum aphan ekechari bang mate konsil lang kechari tum ilitum aphan nang kilang krang pena joini si ilitum piniani ke pason kona ilitum ningkan ke thoma prang labang solam nalitum langpon ikha nalitum ningge si puri ji La kenut kapre kalilo ilitum anjir sumila rong hang pi aphan setame bo akasotum me thordut an setame ilitum aphan chinek lo aphan chulan tebon setame pini apor ilitum akang sai theklong mo along tu nomor si lape na tawon lape aku langman thulo nang yeruine sidolang labang sola inut akulat ahem pu phat mate karbi phat amen lapusan hilo babu teron alang li kulat chubilo tebon setame bo akasotum sikai takodak choram number kusik lapen choram damwer lo harabang su choram dam paki do mane apreng bang do la posi kulat hempu bang kulo nang puta apreng do ulang lapen ke nang ta apreng do ulang posi ni nang param num delo kiram jong si nang pinangji lipudang de nang litum aprang bang nili phanang ji pinon non ki mi bang nili nang to param to lapen pot anang li than clear lo mahajono bang mate kulat hempu bang tebon sedame hala bihari o so bang lapuson si bo ak so bang arju jesi alang li isita humoy hoy po ador anam arju po lapuson si isita enjok po aning samse po warkang pit isita anam arju po kroikri po lapuson kiram kroikri po lapuson si warkang pit tiktok biglo la po si kulat hempu bang mate babu terono bang labang so hormonang panjar dari non aprang bang nang cipinon anu lipudang de non bang de na param po lapen puja puisa dorkar pi ke posi tangka kinang so na posi nang nitum halabang so apreng pipitik ke bangke nili nang to aphan labang so hormu nang parang tekada lan tu pet pen api alang liphan hem toy ji halabang so bo akaso tebon sidame halabang so bo akaso aning samsi si no pak wan loksi labang so babu teron aphan a puchor kang pinto lasipini halabang so lambele ilitum chema tha danglu lipudang te ilitum anjir sumila rong hang pi phan sidame bo akaso tum chulang rem det lapanan chota kalilang VGR botak 15 February 2024 mate pinenga sengkan kidam tang alama pot sedame bo akasotum si piniar ni antami ili to mapan ereng kunang pasal mate ili to songjapu songya pito lapanan chota kalilang 2 months nido aphi lapusan si ili tum porti lapen injira to mapan minangan king sanga sutum areng pasuduro lagi ili tum dak dipu area long lapusan si kachisong hud mate VGR alam kachisong hud kapotes atau mapan lapusan si blank fire pen lapen ki up pen lapusan si areng huki pasu arno sulang le chopin sulang le lapuan si to tebon sedame ilitum pini ani antame lapusan si cicak kompona langam elo lipudang de ilitum hilo ening giding nai lapen ke ilitum karbi itum hilo itum
lapuson si ereng au kecing tang nai ma lapusi matha ili tebon se namai pini ilitum ci matha dam lo lipudang de pini apor ilitum karbi tum kisung angring the pik lang nam lo lipudang de ilitum karbi tum aphan lapuson sinang ke rak je bidian sedame claim lo langam sinang lapang so screen ke nani tu lapang so screen along thaglong lo tapeni lapang so lama jana phang sedame next ar lama jani lipot apot lapuson si ilitum aphan ke rak ji tum topik la la si pini ani ilitum jang sila hai lampen pot itum ci defense di putang de nombor si itum ci matha dam sina la pen ke itum ci pari dam sina la bang so long jong si itum chelang nam ji la pen ke itum ci defense dam ji mate itum ci har jak on ji putang de ke cheng si la ke itum aje a situation le itum long aprang ke bang jilang setame ilitum la pusan si law and order of kipidat se ke la pen itum ki kang sai nang ji aron an ke itum ki tribals area long six schedule aron ateng pen se itum pan kaddo kavita nang thanpil ladak ilitum tribals area long ke ilitum tribals people atum si itum ke inside of nang si law and order tum hamta pinang ji te mas setame aprang si kang sai nang ji ke ilitum along si arai tu athile ke tribals area la pos ilitum tribals atum inside se tika bang ke law and order aphan setame ilitum ki pipede nang ji arai tu athile ke ilitum tribals area la pen ke itum tribals asutum si ladak ke handful tribals area la pot si itum ke tribals atum si ladak ke handful posi ilitum ke aje condition la pen aje situation de do sitame ilitum methang si chehentel la sipini ni lilang to aphan khan pe klar honkel hailo ilitum non iprang ke bang jilang pen ke aje a situation de do sitame ilitum ka chidip thip pen ilitum kang sai jo ji phang le ilitum claim phone la pen law and order aphan men mate je semek pet ki pipi da ji phan si ni lilang tom kaddo ka bi phan seme chune report athe ilitum karbi tum phan bang a reng hunang pa solo liput ante ilitum ke directly la pusan si thana information bidam po mate law and order tum phan jonai dat po inside ni itum phan arizor bang kena pipi da dikti kedam tan similar hang pi phan same ilitum protester atum protest lo la pena pas same hala bang so por ho same ilitum phan mission arizor inside ni la ke public phan on pusdame itum arizor long nila la pena pas same PGR puthak la pusan si itum chisong piglo la pen hala bang so 15 February 2024 ahud itum ka chisong pitum mate songja po tum are pas so pitum phan case file elo ne file fine la pen hala tum phan kuson to inside se ne piniani name itum arizor long nila la pena parte mai piniani antame la bang so la non atahang chorplin babu terona phan atahang chorplin vega bang phan kuson to inside se ni la pen inside elo ne inside se ne la tami itum arizor long nila la sipini ilitum karbi tente karbi ku kachi puat he ko pilo lipurante karbi hijan ilitum chilang pepen inside that apisi ilitum law and order of ansetame pi sonte la pen ke pi sonte ilitum ali bagi ilitum chilong thoji la pen ke ilitum kang sai ilitum tribal satu makang sai si ali kitu naik ko sini lima la sipini ilitum inside si aprang directly thana information pidam de dera komane organization atum than mat la pen komane la pusan si rongasar phan than la pen SGB tum phan than la pen la pusan si karbi recho tum phan than pen ilitum phan mission pang sai ki longji phan le hala bang le chithan rong santi ilitum ahok kang sai long de non pinyani ilitum kisung ki ponang ki ilitum directly ilitum law and order phan kang sai nang ji aron apang itum directly pidiat pen posi pinyani yang setame ilitum kang sai arizor long le tepon sedame piniani itung karbi recho phale labang solam jonaivet busonte pini long ta haisi lasi pini ni lilang tu maphan ka churing ri bangkel hailo pini ilitum jongsi kang sai mate ahok kang sai jongsi long bek nang ji ki putang te babu teron phan lapusan si kithu ak also phan ilitum ahok kang sai long nang ji lapen ke babu teron phan ahok kang sai long nang ji lapen babu teron phan ilitum justice hang bidun sonte mesenji athe karbi tangte karbi ilitum chesong pet bensi ajeta junji laposi nili alangli phan justice hang bidun lo v1 justice lapen alangli phan lapuson si kang sai ki longji phan si nili hindas ame chikroi dun lo lapen chedon lo lapen lapuson abo iko akaso tum ilitum atet ang kang along nang kejui jam pen posi pinyani itum phan na patherak tum piglo asila hai ka patherak tum ke tupik pen posi pini ilitum emekang tra char khai pen lasi pini celang nam sinang ilitum karbiarat ilitum jong si ahok kang sayong sinang ji pudang de ilitum me thang si chingsai nang lapen ilitum karbia rona teng dan si itum chingsai prang nang ji laano te ilitum ahok kang sai itum long pe lasi pini ni linang to phan pe klar pon ke la an sin ton ton to do me thang me kurbang thu katlo